Bonjour, on se retrouve aujourd'hui dans cette vidéo pour faire ensemble des activités d'orthographe, le son Z de la page 25. L'objectif, savoir lire et écrire le son Z. Exercice numéro 1. Avec ton crayon à papier, marque les liaisons dans ces groupes de mots. Souligne-les quand tu entends le son Z. دونك غادي نقراو هاد الكلمات هادو، هاد المجموعة ديال الكلمات، وغادي نديرو لا ليزون، يعني فاش كنجمعو آخر ديال الكلمة الأولى مع الكلمة مع الحرف الأول الكلمة اللي موراها الثانية، تما كنسميو هاديك لا ليزون. حنا نشوفوها من خلال التمرين، ومن بعد غادي نسطرو على الكلمات اللي فيهم لو سون، اللي فيهم الصوت ز. اول حاجه غادي نقومو بها هي نسطرو على اللي فيهم لا لتر ولا لو سون ز. لي زامي، دونك عندنا لي زامي، كاينه لا ليزون هنايا بين اس و ا كتقرا ز، لي زامي، وكنسمعوا لو سون ز، دونك غنسطرو عليها. ils ont réussi، دونك هنا كاينه ز، ils ont في لا ليزون. un petit enfant، des oiseaux blessés، oiseaux، donc غنسطرو عليه des oiseaux. Karine est encouragée، ما غنقيسوهاش. deux éléphants، donc كاينه لا ليزون اللي درنا بين x و a، بحال جمعناهم كتولي زي. deux éléphants، deux éléphants. je suis arrivée، la liaison aussi غنسطرو عليها. elle a ramassé، ما فيها حتى شي حاجه. quelques animaux، دونك هنايا غنسطرو عليها. دابا نشوفوا لي ليزون اللي درنا. انا علمتهم لكم هنايا بهذا اللون، سطرت لكم تحت منهم غير لي ليزون اس و ا، اس و او، اس و او عاوتاني في دي زوازو، ثم اكس و اي، اس و ا في جو سوي arrivé، و quelques animaux اس و ا. وكاينين دي ليزون وحدين اخرين اللي ما كيتقراوش بزاف، بحال بوتيت طونفون، بوتيت طونفون كنقراوها طونفون، بحال الكلمه كلمه وحده ولكن بوتي بوحدها و اونفون بوحدها. بوتيت طونفون. elle a ramassé. Karine est encouragée، دونك هنا عاوتاني تي مع encouragée، حتى هادي كنديرو لا ليزون واخا ما فيهاش ز. D'accord, je suis arrivée. هنايا درنا هادي. C'est bon. On passe à la question numéro 2. Entoure la lettre qui fait le son Z. Donc هنا الكلمات غادي نقراهم لكم، فين ما سمعنا Z غادي ندورو على هاديك لا لتر هاديك. Présenter، zigzaguer، deuxième، marchandise، artisanat، sixième، désert، oiseau، choisir، plusieurs، noisette، zèbre، 12، spécialisé، chose، zone، maison، posé. دابا لي لتر اللي دورنا عليهم S، Z، Z، X، S، S، X، S، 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 Z، Z، S، S، Z، S et S. On passe à la question numéro 3. Complète avec les graphies du son Z qui conviennent. دونك هنايا في هاد التمرين هذا غادي نديرو يا اما اس، يا اما اكس، يا اما زد، على حساب الكلمه شنو اللي غادي يجي معاها. Ma voisine fait ses provisions au magasin numéro 13. J'ai placé des valises dans le 10e casier. À 11 heures, la jeune Zoé commence à puiser l'eau du puits. Ce désert s'étend jusqu'à l'horizon. Après une longue marche, la caravane de chameaux se repose dans l'oasis. D'accord? Donc, on passe à la question numéro 4. Écris le mot qui correspond à la définition et qui contient le son Z. دونك هنايا عطاونا هما بحال التعريف، بحال
définition تعريف ديال شي كلمة وحنا خصنا نتعرفوا على ديك الكلمة وتكون ديك الكلمة كتحتوي على الصوت ز. la pièce où l'on prépare les repas. Donc شنو هي البلاصة شنو كنسميو المكان اللي كنصاوبوا فيه الوجبات. Donc c'est la cuisine. Oui. B 7 plus 4 font. إلا جمعنا 7 زائد 4 شحال تعطينا 11. Oui. C les militaires vivent dans une. Les militaires يعني الجنود فين كيسكنوا dans une caserne. Oui. D entre les 9e et le 11e étage il y a. Donc بين l'étage التاسع و l'étage ال11 شنو كاين العاشر. il y a le 10e. il fabrique les meubles. شكون هو اللي كيصاوب لينا الأثاث ديالنا. c'est le menuisier. Oui. Très bien. On passe à l'exercice numéro 5. Barre l'intrus dans chaque liste de mots. Justifie ta réponse. Donc هنايا غادي نضربوا على اللي ما خصوش يكون في ديك لا ليست وخصنا نقولوا علاش اختارينا هذاك بالضبط علاش هذاك هو لانترو في ديك لا ليست. Donc la première liste la ruse, la chaise, la liaison, la course, une fraise, une méduse. Donc كلهم سمعنا فيهم لو سون ز الا وحده هي لا كورس. لا كورس هي اللي غنباغيو عليها. علاش on n'entend pas le son ز حيتاش ما سمعناش فيها لو سون ز. La liste B une pizza, un zoo, un zèbre, 14, un vase, 0, une gazelle. Donc هنايا الكلمات كلهم سمعنا فيهم لو سون ز ولكن طريقة الكتابة ديالهم واش كلهم بحال نو كاينه وحده مختلفة هي ان فاز. هنا ان فاز مكتوبة ز باس اونتر دو فويل ماشي بحال الاخرين فيهم زاد. دونك كنقولوا لو سون ز s'écrit avec s entre deux voyelles alors que dans les autres mots il s'écrit avec un z. On passe à la liste C. 36e, 2e, 10e, 15e, 6e. Donc هاد لي مو عاوتاني كلهم سمعنا فيهم لو سون ز الا الطريقه دابا في الكتابه. دونك طريقه الكتابه كتختلف كلهم فيهم اكس الا وحده فيها زد. 15e دونك هي اللي فيها زد بوحدها والاخرين فيهم اكس. دونك شنو غنقولوا في لا جوستيفيكاسيون لو سون ز s'écrit avec Z, alors que dans les autres mots, il s'écrit avec X. Donc, هنايا كتكتب Z وفي الآخرين مكتوب بإكس. La 6e question. Fais une liste de 4 mots qui s'écrivent avec la lettre S pour faire le son Z. Et une autre de 4 mots qui s'écrivent avec la lettre Z. Donc غنكتبوا 4 ديال الكلمات فيهم لو سون ز ولكن كيتكتبوا باس يعني اس اونتر دو فويل و 4 ديال الكلمات وحدين اخرين اللي كيتكتبوا بلا lettre Z. Donc avec la lettre S, avec S, une fusée, une voisine, une chemise, une fraise. تقدروا نتوما تقلبوا على كلمات وحدين اخرين اللي كيتكتبوا باس وكيتقراو ز. Avec Z, un zèbre, 16, dizaine, bizarre. On passe maintenant à l'exercice 7, le dernier. Barre le mot qui ne convient pas dans ces phrases. Recopie les phrases sur ton cahier d'essai avec le mot qui convient. Donc هنايا عطاونا جوج ديال الكلمات تقريبا بحال في الكتابة ولكن المعنى كيختلف على حساب لا فراز. غنعرفوا الكلمة اللي خصنا نحتفظوا بها والكلمة اللي غادي نباغيو عليها. Le chat joue sous la table. Base ou basse. Mon professeur de musique est russe ou russe.
Ce produit est dangereux, il contient du poisson ou du poison. Mon cousin m'a écrit une longue lettre. Elle prend des fruits au dessert. Donc la première phrase, le chat joue sous la table basse, bien sûr. Basse, li هابطة. Mon professeur de musique est russe, روسي. يعني البروفيسور de الموسيقى روسي، ما نقولوش غوز. Ce produit est dangereux, il contient du poison. هاد المنتوج هذا خطير حيتاش كيحتوي على السم. Donc poison ماشي poisson. Mon cousin ما نقولوش mon cousin. Mon cousin m'a écrit une longue lettre. Elle prend des fruits au dessert. Les fruits كناخدوهم في الديسير ماشي في الديزير الصحراء. Alors, merci de votre attention. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Au revoir.